Toh pini nai tum phan an thongso kesoi nai tum phan paklang nam tum mane la so an thongso kesoi avideo langle prang nai tum la so video phan like pik tha nang li lang kimi lang polote la so channel ha subscribe pik tha lapen te jongsi lang mesen malang dak pusitame la so video long nai tum ke lang pen comment nang pik den no to tang te video nai tum like tha.
Bye.